Lamkai ho vaihomna noiya kilungto tah a hung kalsong a, tuchan hung pang ho jouse, nu le pa, kakhangthah chanpi ho jouse, nampi minin jana kahin pen. Chule nachung uva kipa thu kaseina bana tuni program organizer ho, adin CoTU lamkai ho le tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kahin sei nahi. Kamasanga houlimpa Reverend Pun jong ahin seitan, Meitei ten ni nga jong lut ponte atiuvin, Kukite suhgamna dingin, ahin tunin lha nga channa gal itin jou nau, Pathen jal a gal itin jou nau, tuni khoa imu thei jiuvin, frontline a sun le jan a genthei thoh a, eiho lungmong a i um theina diuva pan hin la a, volunteer ho chunga tuni lha nga lhin ni hin kipa thu isei uvin ahi. Chule Meitei ten ana kisonpi mama jing u, athusim uva seimang mo, Khongjom War atiuvin, chule gal chom chom amin pan uvin, asao pen in lha thum ana sat uvin, lha thum asat jou uvin British lengten asat u chu thupi tah in ana gel uvin, lha thum jouvin alamkai sese u abonchakei uvin ana kikhailih tan ahi. Eihon vang British lengte kum thum in isat uvin, koimacha kisurrender louvin, neh le chah hah seh seh jeh in kilai thi sang uvin tin, ini kisurrender louvin kum thum in isat uvin ahi. Pathen hatna hin tua jong Meitei ten ni nga seh seh lut ding ana tiu chu, tua jong hi lha nga alut tan, gal ijona alai diu ahi ti hi iphondoh nom u ahi. Tunin thu tamtah sei ding um jongle, ilalnung u hitah jeh in tamtah kasei nom pon, ahinla ihet teitei diuva ideisah u thil themkhat aumin, hiche kahin phondoh nom ahi. Akhatna a, Kangpokpi sunga um hihen lang, chule hoilai muna um hijongle, tunia kahoulimna ana ngai ding ho jouse koma KSO mina kataona nom hi. Phat seh in media man them u te, ding chang u te, akiti le, ikithungai pouvin, KSO ho, CoTU ho, thulhang sam le apang ho, galmi kah ma nakikap diu hi, ka phone hi kathu thu hepou itiuvin, hitobang hi ichih thei lou uva ahile, tunia hilai a lamkai hi tia lai a neitundoh ho sese hin, aban bana kahin to thei nalai u ahi. Hijeh a chu media man, phone man them u te, nang phone ahi nai, kei phone ahipoi, nang phone ahi nai, ahivangin la nampi kipalna thei soh thei hi. Chi avel vel a KSO in tunia temna kahin nei kit u ahi. Chuban le, Kangpokpi mite ho dinga chombeh a KSO min le tunia hilai a hung kikhom organizer ho mina kasei nom chu, khenkho nei domdom u te Kangpokpi town ho. Khenkho nei u te kati na hi thil dang ahipoi. Churachandpur langa isopi ho, adeh deh a Thadou pao hilou tho ho, hinkho khu themkhat kopi thei lentah khat kamu nahi. Chuchu ipi ham tile, ahung galjam ho hi, in bhara lah lou jong akoi u hi, in bhara ngaipoi, nagenthei lai u hi, nachenna thei thei a ong ong lai in cheng uvin lang, napeh thei phat phat le neipe uvin atiu hi. Tunia nasopi gal hijat hung jam a, nang in lentah tah nachenna, na in veranda beh na-ot mo ham, sopi khu jat relief camp a chenga, khanthei tah, genthei tah chenga, bhara pe ding kisan jong, masanga 500 nalah tua 1000 nalah u hi. Hiche igenthei nau hi tunia Kangpokpi te, Pathen in phatthei boh jiuva, ahung galjam ho, ahung galjam ho lungmonna thei a naum pau hin, nakithangat lou ham kati ahi. Ipi bola business bolna mi nanei u ham nasopi. Tunin ahung galjam ho hi, nangho tobang banga hi in nom tah tah a nachenga, jingkah nilhah a jicha toh hinkho nom mang ngen ahi bouvin ahi. Inampiu genthei jeh a nahin bel ahi. Ipi jeh a Kangpokpi sunga rent hibanga, in bhara hibanga naman tamsah u ham? Kataonau hi, lungset tah a nam lamkai ho kataonau hi. Lungset tah in thah gel kit uvin lang. Relief camp a school chapang ho, school kaisah taute kiti le, relief camp ong thei talou, school kikai thei talou hi. Ahivangin la, in adim e, in adim e kitin, kachena jousea in a-ong thotho in ahi. Themkhat sizing bol u tin, isopite ho accommodate bol u hitin, in bhara jong sunem u te ti hi, avel a kataonau hi. Chuban le, thil tamtah kisei jongle, abep bep ahin, hijongle ikipana diu khat kasei nom chu, relief camp a um ho, koi tabang damlou nom uva ahile, Mission Hospital a gakijen sah uvin lang, nakijen masang uvin, KSO office a health card hung kilah uvo. 100 lutna dinga 70 nalahpeh diu ahi Mission Hospital ten. 30% discount namu diu ahi, KSO a health card hung kilah uvin. Pathen lungset jal in na itohkhom nau, hospital a na itohkhom nau chu sah jou ahin, first floor. Thensona nakinei jin, tarik 28 ni in, Mission Hospital Management khut a nakipelut in, Mission Hospital ten kipa vetsahna in, KSO in health card issue hin bol uvin lang, nahon recommend nabol ho sese displaced person ho chu 30, 100 lah a 30 kavet diu ahi tiu hin, hiche hung kilah cheh uvin ti toh temna kahin nei kit e. Chuban le, nam le, gam le nam huhna a, meichang meilou a kisukha, frontline a kisukha kiti ho um ahile vang, amaho jouse jong hi free a ijenpeh diu ahi. Achaina in, khat kasei nom in, request kabol nom chu, igamsung u hi, min ei oimo mo nau, drugs a imin phaona pau hi, lolhing teitei dingin aumtan. Kuki Inpi ahin, nam gollhang ho jouse ahin, ikiloikhom nau, lamkai ho jousen, ikithokhom u ngaitai ati dungjuiyin, KSO ngansena hin neitoh kilhonin, lha ni, lha thum lhing meimei hi, phatetah in, pan ahung kilan, gal ahung kisan in, akijou hamham tan. Ahivangin la, akijou jou naipon, ipi jeh ham tia ahile, thinglhang langa ho chu KSO ma ahin, hiche lai lhanga, lamlen panga cheng kasopite ho, lou joh itam behseh tauvin, akiminse val tan ahi. Saikul langa nute ho, KSO hon, hatah in, pan alauvin, muntina, operation akibolin, muntina mi akichengin, akimandoh ho hi, ahung kijui, ahung kijui, ahung kijui ahile, lamlen pang lang ana hitauvin ahi. Ipi ti diu hitam? Hitiuva ahile gal nei hijongleu hen, drugs a ithi gam diu ahi. Tunia KSO in kasei nom pen u vang chu, tuchan nahin joh u jong aphatai. Tua pat in ngah jing taute katiu ahi. Lou amu lou jeh a, lou ne ho, lou amu lou jeh a, athiu jongle thi tauvinte, ajeh chu aneh neh uva, aneh lih thotho diu ahin, aboi poi. Athi thotho ding ahiuvin ahi, aneh neh uva ahile. Hiche sang chun alou joh ho, lungset tah in, sumholna hi business ahi tin, sumhol hol pou te cha hin. Nacha nanaote ho, kho hephalou ho, hinkho nom ngaicha ho, kathi gam diu ta hila. Hijeh a chu katao tho ahi, lungset tah in lamlen panga lou joh ho. Kataonau hi neingaipeh uvin lang, kithokhom u hitin, lou joh drugs vang hi, igamsung uva pat in, themang taute ti hi kataonau ahin ahi. Hijeh chun, tun jong, alhangpin KSO ho, thinglhang langa kaha cheuvin, tuhin, pahchalei lang kaha boipi behseh jeh u hin, hilanga, lamlen panga hin kalheiman behseh pouvin, ahinla, pahchalei ho hung kisuhthip jou jou le vang, lamlen panga ho jong, nana ngah lou uva ahile nahoidoh lou diu ahi, nalim u hi, vannoi hena kitah ding ahi. Vannoi hena kitah ding, koitabang acha anao, drugs a thi ama ahile, hichete koma chu, hichenu, hichepa koma chu alungman akidel dinga thu pass kinei ding ahi. Hijeh chun, eiho kah hichan lomlom chun kibol pou te. Hiche ibol masang u hin, lungset tah in ngau te tia hi katao tho hin, neisanpeh diu jong kakinem in ahi. Hijeh chun, tun jong sei ngailou a, pahcha lei lhou teitei ho jong, inpi le inam gol ho thusah dungjuiyin abol teitei ho jong akikou thothouvin, sum tamtah invest ana bolna ho chu zero soh thotho dingin aum tan ahi. Hiche banga chu tua jong pahcha lei kiu hilouva, lamlen panga lou jo ho, nangah louva hile, namu chengcheng u, sum nana kikholdoh chengcheng u hi, lungmansahna nanei diu ahi. Hiche ana melchih uvin lang lungset tah a ikithungai diuvin temna kahin nei kit in, achaina in anjouva speaker pan ahin sei tabanga chu ikigalpi te ho hi Mizo te ahiuvin. Hijeh a chu ajounau point ijat ham khat hi lekhabu in KSO in aching athem ho akijihsah in, amaho a banga jou kipan thu a kijih thu ahipon, newspaper clip a kikoi ho, factual lekhabu a kimu ho, aboncha keiya hung kipudoh a, tua hi Pathen in phasah damna inei uva ahile, next week ahilouleh kit phat le lekhabu khat nampi mina i release diu ahin, hiche phat jongle hung pang cheh dingin temna kahin nei kit in ahi. Tuni lha organize in bol, CoTU lamkai ho hin, nam lamkai ho jouse hin, hou lamkai ho nahiuvin, chule artist ho nahiuvin, volunteer ho nahiuvin, ibonchauvin. Tunia ana chesa isopi ho igeldoh toh kilhonin, akit ikimu teng u jongle, Pathen phatna, nampi a dinga Pathen in thilpha abol ho jouse seikhom dingin kimuto kit ute, Kuki nampi Pathen phattheiboh tahen.